بسم الله الرحمن الرحيم. Цо-цо суалал руго ригьинала хурхаралин абун. Нилъер росулъ гьаб ригьиналда хурхарал хӀалтӀи щай гьабулареб, гьечӀеб абун. Гьал гӀемер кьулел суалал руго, гӀаркьхъаде русдал суал кӀикӀуниса щай кьулебин абун нужеда кколеб бати. Щайин абун, гьаб суал цохӀо нужер унтараб бетӀер гуро, киназего унтараб бетӀер ва. Амма гьаб кин сагъабил суалха. Кинасев къварагӀула пенечета чилиялдасаги вачӀун тӀилицаги рохун гӀадлаби гьаризе. Гьединан халкъ нуца нухда бачуларо, нужги маха долго террористазул список гьалиул, экстремисталигам. Гьукъи абулеб жо хӀалица чи тӀамулар. ХӀалица тӀамун чияс жуги гьабуларо. Доб армиялда букӀана гьадинаб цо цинги зулмабиха, абизе бегьила дала. Гьаб поколение гьесинаб армия бихьичӀел чи ру, аза нецаби цо жо бичӀчӀулар. Цо устарасда васас абула, депеш щиб жуйиламх. Исуца уста абула, армиялда вукӀаран лъалаанила, дир вас, дуде гьеб дополнительный порцияйинаб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьукъи абулеб жуялъ цониги общество запреталлъун талихӀалде бачичӀо. ГӀадамазда жаниб тарбиялъун, бичӀчӀилъун, лъай кьун, гъодинан жалго улеллъун рачизе ккола. Мисалалъе бусани, нуца халабе, циркалда ругьун гьабизегӀан хӀайван кин букӀулеб, гӀинги цӀагъо бахъархъизе лъугьун абун гъо битлъули? Битлъуларо. Амма циркалиги бачун ругьун гьабун хадуб, гъо циркалъул чияс щиб ишара гьабуниги мутӀигӀлъули? МутӀигӀлъула. ГӀадамалги гьединалго чи ру. ГӀадамазад хӀалтӀи гьабизе ккола. Мисалалъе буцани, цо-цоял лъугьула гӀаракъи гъуризейин абун, цо-цоял лъугьула гьаб гьабизейин абун. Дагъистаналда цо-цо русаби рукӀана, ригьназе гӀадлаби гьарулел абун, дозул доб лъугьинчӀо ще, рекӀелъан гьечӀеб жо хъалалъан халалъулар. Доб русулъа чияс нижее бицана жив васасе яс кьейилан лъабго бакӀаланила. Бадиса магӀуги гиран дов факъирасул. Тухумги лъикӀабилин букӀинарищха досул. Цонигияз ясги кьечӀила, араз абуланила, дурин мина гьечӀин. Мина бугеб асул, ай эбел-эмен аскӀор рукӀизе букьичӀого. Гьанже эбел-эмен ахирасеб лъимада аскӀор гӀаги чӀечӀо, космосалде Гагарин гӀадин руржунищха ине? ГӀурмуйнагӀан азе магӀишатги гьабун. Гъол ине бакӀи букӀиз ккелаха, я лахӀдуялъуе, я космосалде ине ккелаха, гури. Гьеб жо щиб буги гьеб жо? Гьеб жо гӀаданлъийищ, муруатищ? Гьеб условияги лъун, яс кьулел чагӀазул ясалъул ригьин биххун гуруго эхетилищ? Гъо русасулги гъой гӀаданалдехун рукьи щиб букӀине? Гьелъ ЧӀикӀаб данделъиялда цо заман букӀана цебегӀан машгиталда данделъалаби гьарул. Ва цинги дибирзабаз гӀаракъи юкъизе, дибирзабаз пулана гьабизе тӀадеги вахъун СагӀид-афандияс абуна, гьукъугейилан гъос, гӀадамал гьарейила гьабуларелъун. Дов сахӀабиясул мисалги бачана, цӀолбол гъабу къутӀун бугила дос доб заманиялъ, Горбачевас къутӀун бара киниги тӀурарал ахал сухой закон гьабулевин абун. Цинги досда тӀад кӀалъай бугила гӀалимзабазул, щейин доб къутӀулеб, эдиматани цӀолбол гъабуго гӀадинан квер къутӀизе бугин бикъичӀого букӀине, гӀаврат къутӀизе бугин зина гьабичӀого букӀизе, мацӀ къутӀизе бугин гъибат гьабичӀого букӀизе махалъ, инсанасул щиб хутӀулахъ, бер бахъана хӀарамалде балагьулев вугин абун. Риччан тейила гъов рукӀизе, амма гӀаданлъун гьавейила гъов Аллагьас бихьизабураб бакӀалде гъов хӀалтӀизабулев. Гъодинанго цӀибилги битӀун хӀалтӀизабулевлъун гьавейила гъов. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца гъо поколение гӀезабизе ккола, динияб бичӀчӀи бугеллъун гъуркьа аде общество гӀуцӀизе ккола. Гъуркьа аде хири-хириябги лъималазда бихьизабулев вугони, гъуркьа аде бечелъиги бихьизабулев вугонани, хадур гъол лъимал нилъехъ гӀенеккулар. Имаму Гъазалияс щиб хъвадулев вугев тӀухьдузда? Гъос хъвадулев ву, нуеца хъизан лъималазда бечелъи букӀиги бихьизе тугейила, мискинлъи букӀиги лъазе тугейила. Бечелъи бихьизе танани гӀеме-гӀемера тӀалаб гьабуйла гъос: «Папа, купи мне айпад». Гурищха, чӀужу ячӀулев вугоха: «Муж, купи мне шубу». Гьанже мискинав вукӀилъанани, гьав дир эмен гӀадинасев янгъиз вуго де дуниялалъул рукъого. ТӀасан килищ бахъаниги тӀатӀус щибго асарго гьечӀав факъирасда. Ва виссухъги чи гӀенеккилищха? КӀиябго рахъалъ балагь букӀула. Гьелъ нилъеда лъазе къварав магӀишат кин нухда бачилев абун. ГӀемерисеб состоятельный рукъзабахъ ругел лъимал ккула анаша бухӀулел. Анашистаз гъол ургъунго ругьунарула анашиялде жодое гӀарцул канал букӀизе, ще, цо-цо укол анлънусунс аза-азар гъурущ, спичечный коробка анашиялъул 3000 гъурущ букӀана цебе доллар бахизегӀан, гьанже евро бахун хадуб гъоб 10000-иде бахун батил. Гьебмаха щиб абилеб, мискин чиясул гъоб гьабизе къуват гьечӀунани, кайф гъосиеги букьун бугунани, рес щиб гъосие цо бечедав чиясул вас ругьунавичӀого гъолде. Гьединан махсараде ккула диникъаб рукъ, нуеца нужер рукъ бечед гьабе диналдалъун. Диналдалъун бечед гьабураб маха дозда гӀатӀилъиги хӀехьезе лъала, гьединанго мискинлъиги нухда бачизе лъала. 30 соналде рахарал бихьинал руго хъизан, цинги гьабула руго, эбел-инсуеги букьун бугила, мина-ватанги бугила. Цо нухалъ ццинги бахъун чӀикӀасезул дибирас абуна ниж гъура ругеб махалъ. Ле, чӀикӀасез гӀолохъаби абуна гъос, хевила чӀаго ГӀабдурахӀман, жакъаги нужер руччаби гурила къварагӀун ругеха, чӀужу къварагӀарав чиясе одноместный палаткаги гӀолин абун. ХӀакъикъатал гӀезеги гӀола, хӀежалда ругема руслъад эбги гӀун гурищ рукӀулел. Рукъуре щвараб махаги эбги гӀеха, вац, тӀукӀа жо къварагӀули? Я, тӀукӀа жо къварагӀулар. Цинги ха чӀужу ячизе къварагӀун бугин. ГӀумар асхӀабас абун, радияллагьу гӀанхуяс, хъизанаби нахъ бахъуларила кӀиго чияс гурого, я левиялда рекӀулев вукӀун, яги матур хварав вукӀунха. КӀиябго рахъалдасан гъосие минус гьечӀи буго. Гьелъ берцинго рукӀа, заман щвараб маха чӀужуги ячи. Жакъа къуялъ бугеб цо унти бу. Ясгьаза жал руссабазейни бихьиналги ратулечӀо, бихьиназда ясгьалги ратулечӀо. Ще нилъеца гъол тарбия кьун гӀезаричӀого рукӀ. Нилъеца лъикӀаб товар гӀезабичӀони, нилъее къварагӀараб къоялъ базаралиги ун буссин, нилъе качественный товар букӀинищ? БукӀуларелъидал. Нилъеца гъол гӀезарул гьечӀо. Валлагьи, проблема бу. Гьелъ бакълъугъа Саду ХӀажиясул МухӀаммад рай къуддиса сирругьу нижеца гьадин чӀун букӀула, ясгьал гӀемерал ругила рачизе ккараб маха ратуларила мун, жакъа васгьалги гӀемерал руго, ясгьал кьезе ккараб маха гъолги ратулечӀо. Имам Шамил рай бугелъидал, папахаби гӀемерал ругила бутӀрул дагьал ругин абун. БутӀрул дагьалха. БутӀрул дагьал. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо, нилъеца нилъер гӀун бачӀулел гӀезабизе ясгьалги васгьалги, метерсейисала васасе ясги йикӀизе, ясгьалъе бетӀергьанчиги вукӀизе Аллагьасукьа хӀинкъарал. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Цоги гӀолохъабазила русабалъ батӀалъи гьечӀо нужер гьаниб, нижер лъума таблеткаби хӀалтӀизари. Таблеткаби гуре спайсалги ру, чанги доза цӀикӀкӀун хваралги руго. Ще гъоз гъоб хӀалтӀизавулеб? Суал. Щегурелъидал чиясе кин къварагӀунги балугълъараб маха къварагӀула кеп бусизе жо. Кеп бусизе жо. ГӀайибги щиб гъосда кепалъул цӀа гъосда рекӀун бугема. Гъо кепалъул цӀа сун ккезабизе кканан, яги гъосда тӀад бакӀваб гьир лъезе ккола. Гьелъул кӀалцӀуда хьихьараб бихьин хӀама рухьу бачараб махалъ, рухьу билълъулаго доб букӀула чӀеларилан лъун. Рухьубеги бачун, гьанже гӀолохъабаз гьаб лъаларо, а рухьуре арал чи гуро цӀул къутӀизе, лъикӀаб кӀудияб цӀулал гьир лъураб маха доб букӀула, бехе щвезегӀан ухӀияла бусун. Гурищха, кинде гъоб рукъубе щвезабилайилан, яги кӀудияб гьир, дол гьиралги нилъер гьечӀелъидалха лъезе гьанже. Яги къварагӀула гъосул гъоб шагьват-лаззат хвезе, гъолдаса къуватаб илагьияб шагьват, дол асхӀабзабазул гӀадинасеб, бахӀарав гьавизехъинав сахӀабияв жив арав, бахӀарав гьавиги тун Аллагьасул нухалде, добги нилъер лъечӀунани, цинги я доб шагьват бекизе жинди замане чӀужуги ячулей гьечӀунани, гъосул минаялда цӀа рекӀиялъул гӀайиб букӀуларо, букӀулищха? БукӀуларо. Гьелъ гъол лъимал руссизе бакӀ бугунани, гъозул гъо цӀа сун ккула, нижеда лъала, чанги нижер русулъ гӀолохъанчи бубудили вукӀарав, чӀужу ячун хадуб биччараб гӀанкӀу гӀадин лъугьарав. Гьелъ руччабиги рачун риччизаре гъол, щибго гьекъоларо гъоз, щибго бухӀуларо гъоз. Хадуб цинги таблеткабаз тураро гъо чӀужуялъе кьураб махалъ, гъолъ надалдаги хъван вачӀула гъов, не годениле гамун. Эбел-инсухъе витӀун. БичӀчӀана гури. Гьебги лъазе ккола. Гьаниб тӀарикъаталде лъугьи фарз кколищила. ТӀарикъат абулеб жо, гӀемер нилъеца тӀарикъат, тӀарикъатилан бициялъ, гурищха, чанги живго тӀарикъаталда вугесда бичӀчӀуларедухъан лъугьан. ТӀарикъат щиб жо ккола? ТӀарикъат абулеб жо ккола ихсан абулеб жо. Ихсан щиб жо ккола? Ихсан ккола цо жо камил гьаби, мухӀкан гьаби. Нилъеца цо цӀулал стол гьабидал, доб хадуб наждачный кагътица цӀвакизабула, додинги доб руччабазе бокьуларо, ще нахул бакълъулин абун, тӀаса нахул лакалъ полировать гьабула. Гьабиларищха? Бакъ лъеларедухъан, кенчӀеледухъан, гьебмахаги хал гьабуларо, гьебмахалъги дой жийго йихьуледухъан букӀизе ккола доб лакалда гьоркьосан. Гъодинанго гӀакъидаялъеги шаригӀаталъеги цӀвакилъун, мухӀканлъилъун бугеб жо тӀарикъат. Ай, унти, жанисел унтаби сагъ гьарилъун. Гьеб цо батӀаяб жо гуро бугеб. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, диналъул тушбабаз хӀаракат бахъи именно гьеб жо хвезабиз. Гьеб хъвадулев МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс Кубрал Якъиниятищ рекӀеда гьечӀо, фикъгьу сирайищ? Доба авалда хъвадулев, ЖамигӀатул Азгьар биххизабизе хӀаракат бахъанила англичаназ, ще, дурасан рахъарал гӀалимзабаз, минбарахъ гьарулел вагӀзабаз гъозул рахӀат хвезавулев вукӀанила. Амма гъол хӀинкъанила доб биххизабунани, исламский миралда лъалеб Азгьар халкъ бахъизе гурилан. Гъоз щиб абураб? Загьиралда Азгьарги танила, долго копулалги, долго чалмабиги, жаниса ракӀ бахъанила. ЖамигӀатул Азгьаралъул гӀалимзабазул членаллъун жодор агенталги лъун, большинство рахъ гъозулги абун, голосовать гьарулел жалги хӀан, демократия абулеб цӀарги лъун, байбихьанила гъоб жаниса бикӀизе, Азгьар лъугьанила бихьизе, добго Азгьар, амма жаниса гьечӀеб Азгьар. ХӀакъикъаталда щиб жо кколеб? ГӀибадат, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикам ккола, «Ал-аъмалу», гӀамалалила, «суварун къаиматун». Цинги гьел ругила эхетарал суратал. Амма гьелъул рухӀ щиб жуйин абуни, гьеб бугила балъгояб ихлас жинда жаниб букӀи. Тарихалда жаниб гӀалимзабазда баракат лъуна лъабабго бусарма: иман, ислам, ихсан. БусичӀезда баракат бусичӀеб къадаралъ дагьги лъун. Неца гӀемер бачулеб мисал буго, трёхфазный счётчик бу. Цуясе кьулеб бугони трёхфазный счётчик, чӀубугоги кьулеб бу. Цинги тукалъул чагӀаз гӀарацги бусулеб гьечӀо, гъоб трёхфазный счётчикги тун, однофазный счётчик бусарав чи русдаца цӀудуравищ рикӀкӀулев, гӀантавищ рикӀкӀулев? Кинавари рикӀкӀулев? ГӀантав рикӀкӀула, щайин абуни, однофазный счётчикалъ нилъер холодильникал цӀаларо, тёплый полал цӀаларо, гьелъе цуги-цугидаб цӀаларо, трёхфазный къварагӀула. Гьелъ домахалъ умматалъухъ трёхфазникал рукӀана, жакъа однофазный счётчикас миллиард рахарал бусурбабазда жалго цӀазеги кӀулев гьечӀо, цугидазе дагӀват гьабун гъол цӀазеги кӀулев гьечӀо. Гьеб лъаларев чи ругин нужеда гьоркьоб? Цинги гьеб суал Дагъистаналда бачӀизе кколаруще, Дагъистаналъул имамзаби, гӀалимзаби ккола гьеб лъабабго бусарал. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи, Дагъистаналъул гӀалимзаби соковый жималкалда жаниреги гьарун къанцӀанани киналго, магӀарулал, даргиял, цо къвай духовное управлениелиги ахӀун киналго къанцӀанани, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул цо граммалде рагьулар. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясулха. Щегурелъидал жинца хъвалеб бу имам Шамилихъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, цо русдал агьлу бачӀидал, игӀтибар, гӀибаратул игӀтибар абулеб жинцаго жиндирго хӀакъалъулъ хъвараб тӀехьалда, дос гъосдасан, Шамилдасан тӀалаб гьабулеб букӀанила ракьалъул цо шаргӀияб бегьулареб хӀукму. Имамас аскӀов вуго жинда кверги кӀутӀун абунила доздехун, жинца гьеб хӀукму кьуниги гьас толарин абун. АхӀулго хӀалда МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи вукӀичӀо, долдаса хадув вукӀана имамасда цадахъ, радияллагьу гӀанху, долдаса цеве жив вукӀана Жамалуддин Гъумукъиясда аскӀов, Жамалуддин Гъумукъиясул кӀиявго васасда гӀевлу малъулев имам Шамили дурцаблъун жал рукӀизе ругел. Гури бугеб? Гьелъ долги, дол таразги ккураб нух Жакъа нилъеца цинги адик-бидик бидандала, дагьдабала, зена-зена мукъниж гӀисина махалъ цо гӀисин лъималаз рикӀкӀули жо къапилаги абун, цинги ха, цо ккуни гӀулайилан чӀун данде ккули? Кколар, лъабабго буси. Нужее первыйги букьула кулима, второйги букьула, тортги букьула, чухьуй гьебщинаб жо букьулима, диналъеги букьизе ккола. Сириялда къватӀисеб хӀукуматалдеги цӀалун рачӀарал тӀарикъаталъе щай инкар гьабулеб? ХӀежалде арав кинавго чи хӀажилъун нахъвуссуларо. МахӀмуд ГӀабдулхаликъовасда ватун цояв гӀаракъи гьекъолев. Ас абун буго, мунагьал чурагил МахӀмудил гӀемер цинги цо кепа рагӀаби рукӀун гъосул. Мун хӀежалде аравищин абун, дос абун анин. Цинги МахӀмудица гъосда абун буго, мун хӀажи гуринха, гаджи вугин абун. Гьелъ умумузул кицибу лъарагӀазул хӀежалде аниги яман яхшилъуларин абун. Аниса чӀобого араб хьаг, дова цинги азарго батӀаярав чияс жанибе жо тӀурумаха беччаризеги беччарун бачӀула, гьанибе гӀебеде бусун кьвагьиле духъан. Чиясул жиндирго цо пут букӀизе ккола. ТӀарикъат букӀа, шаригӀат мазгьаб букӀа, гӀакъида букӀа, чи вукӀизе бегьуларо хьвагӀелев. Чи вукӀизе ккола мегӀер гӀадинасев чи, абуларо гӀазу гӀадинасев чийин абун, абуларо квас гӀадинасев чийин абун, щай абулеб мегӀер гӀадинасев чи. ГӀазуги бахъ щведал биула, квасги гьури бахъидал гьуруца дове гьаниб бусула, амма мегӀер цо бакӀала чӀун букӀула кидаго. Гьев чиги вукӀизе бегьуларо хьвагӀелев. ХьвагӀелел гӀадамазул хӀакъалъулъ хӀадисазда хъван ал-Имамул Бухарияс ахир заманиялъ гӀадамазул иман букӀинила къасе бусурманлъарав радал капурлъулев, радал бусурманлъарав къаделе капурлъулев. Къасе суфияв вуго, хадувехун салафияв вуго, хадувехун мугӀтазилияв вуго, хадувехун кӀиабизе тавбуги абун суфияв вачӀана, киб бугеб Къуръаналъул аят: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Дуе лъай гьечӀеб жоялда мун тӀачӀугейилан абун, тӀоцебесеб гали чӀулеб махал лъазе ккеларищ асда киб чӀулеб абун? Лъазе ккеларила? Ккола. Гьебги нилъеда лъазе ккола, цинги инкар кквезе цо чи гьаб шагьаралде вачӀанани, гьаб бакӀалде шагьаралде жанив вачӀарав чи саяхъав вачӀанани, саяхъал балагьула дос. Бизнесмен вачӀани, бизнесменал ралагьула дос гьудуллъун. Политик вачӀани, политика балагьула дос. Аллагьлъи тӀалаб гьабун вачӀарав вугони, вализаби, шайихзаби балагьула дос. Каждый по своему вкусу. Гурищха? Гьел вкус Аллагьас нилъее, Аллагьасукьа хӀинкъаразул кьеги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Ну, гьаниб цоги суал буго, цинги рабитӀаялдеги устазал суратаздеги, цинги гьедодолдехе инкар гьабула гьадобинаб. Нижеца насихӀат кьула гӀолохъанал цинги мутагӀилзабаз, нуж хехго цо жоялде инкар кквезе нуж лъугьунги. Щайин абунани, нуж руго жеги гӀелмияб уфукъ, общий жо рагьичӀел чи, хадуб нужер гӀемер жоялде ракӀ бухӀизе буго. Неца насихӀат кьурал чанги одарённый тӀалибзаби руго насихӀаталъухъ гӀенеккичӀел, ахиралда интернеталда дувани цо-цо жал хъвазе лъугьарал жакъа ракӀги бухӀун вуги. Щайин абунани, нужер 25 сон гурони гьечӀема, 25 соналда рекъараб гӀелмуги букӀула нужер, 25 соналда рекъараб гӀакълуги букӀула нужер. 30-лъе рахъараб махалъ, 30-да рекъараб гӀелмуги букӀула нужер, 30-алда рекъараб гӀакълуги букӀула нужер. 40-лъе рахъараб махалъ, 40-да рекъараб гӀелмуги букӀула нужер, 40-да рекъараб гӀелмуги букӀула нужер. Гуреб анани, ал-Имаму ШафигӀиясул къадим-жадид абун мазгьабал хисиларон цо куца чи чӀулев вукӀаран. Гьелъ нуца авалалда инкарал кквелдалъун нуж лъугьула, щулеб букӀаралдасаги нуж махӀрумлъулелъун. Дие цо чияс, масалан, дие цо завкъ кьечӀогойин абун, дун инкар кквезеги лъугьине рекъолар. Цоясухъе вачӀун цояв гӀинин абулев, импотент абулев чиха гӀурусалъ, жиндие цо никахӀалъул цо лаззат бицейин абун. Дов гӀалимчияс гъосда абун буго, жинда мун гӀинин вукӀи лъаланин, амма гӀабдал вукӀи жакъа гурони лъаларин. Ще, дуе завкъ кьечӀеб жоялъул цӀехезе вачӀун. Дие завкъ кьечӀогойилан дун инкар кквезе лъугьанани, ал-Имаму Нававиясе пуланаб кьуна, долдеги инкар ккуна, фуланасе фуланаб кьуна, долдеги инкар ккуна, ахиралда тарихалда жанив неца инкар ккулев гурев чи ватуларо, дир цӀарги мустахӀикълъула дол востоковедазул списокалда хадуб хъвазе, цо нижерги вуго нужеда релълъарав востоковедилан. Гурищха? Цо нижерги вуго нужеда релълъарав востоковед. Дозул элделъа инкар ккулеб. Цинги англичаназ тӀамун Ближний Востокалда аварагасул гӀумруялъул тӀухьдул хъварал чи руго, гӀелмуялда данде кколаринги абун аварагасул мугӀжизаталги нахъе рус. МугӀжизатаз гӀелмуялде данде кке гьабула 100 на 100, хӀакъикъаталда жододаго бичӀчӀунгутӀи гурунан, гьелъ нуца инкар ккуге. Рабит абулеб жуги гьедагӀан бахӀс гьабизе ккараб жо гуро. Щайилабунани, рукьи кколарев чи вукӀулар. Рукьиха. Рукьи ккараб маха чиясул цо ясалдехун макьилъги гъосдогъо йихьула, киго гъосдогъо йихьула, Карпаталде арав МахӀмудица къадал лъелабаздагицин муиги йихьун хъварал стихабиги ругури. Имрал Къайс, инсуца хӀежалде вачула щиб гьабизе? Лайла кӀучагийилан дугӀа гьабизе. Дос дугӀа гьабула: «БетӀергьан Аллагь, Лайла кӀучараб къо кьуге дуца дие», – Лайла кӀучараб къо. Ал-Имаму Гъазалияс рукьу бакӀал рехсулеб ИхӀяалда: «Амурру гӀала дияри, дияри Лайла», жив Лайлал къватӀал ккун улев вугила, «укъаббилу зал жидари ва зал жидари», жиб-жиб Лайлал къадал лъелабазда убачалги гьарулаго, «ва ма хӀуббу дияри шагъафна къалби», къадал лъелабазухъ гурила жиндир рукьи ккун бугеб, «валакинна хӀубба ман сакана дияри», жаниги Лайлахъигинаб. Шагьваталъухъ ккан рукьи бугеб. Жакъа хӀежалдегун цо чи гӀашикъ ва аварагасухъ убачал гьарулев вихьа, нилъеца дов ширкалдеги гӀунтӀизавула, куфруялдеги гӀунтӀизавула, исламалдаса вахъиялдеги гӀунтӀизавула, бихӀалаллъиялдеги ва ще, дов вуго гьадаб жо гӀунтӀизабулев чи гӀинин, жиндие рукьи абураб жоялъул завкъ гьечӀев чи. Жакъа Имрал Къайсил рукьи щиб букӀинеб, цогидал асхӀабзабазул аварагасдехун букӀараб рукьи халабун. Щиб гьари букӀин? Просто нилъ руго, рукьиги лъачӀого рукьул бицулел, гьебги цо балагь гьечӀищха? Гьебги цо балагь буго. Нижеда рекӀедаса уларо Нисираласа нахъ руссизегӀан цебе цо кӀиго къоя цебе. Зайнуллагьин вас ванжи Питералого цӀарги рехсун тулев. Гъос нижеда бицана, цо довги студентас абунила рукъуе кӀиго моцӀа цее йитӀарай чӀужуялъухъин жиндир сабру тӀагӀун гъолъухъа рукъуе ил улев вугин живинаб. Нахъ руссулаго абуна гъос, жинда лъал дуцаги дур устар СагӀидицаги абулеб рабитӀайинаб. Ногъосхъо абураб куцу цӀакъго цӀакъ фасахӀалъиял букӀанаха, цинги гьуру гудулеб куцалъинаб. Цинги неца абуна, гъосда вахӀин гӀажаибаб жо вугин, васаб, неца цинги хъизамаздехун гьабизе бегьулеб рукьи неца вализабаздехун бегьуларебищинаб. Асул цинги кинабго къаркъала гьурезе бегьараб махалъ, гурищха, цо жуго гуреб бакӀалъухъа, лахӀзаталъул лаззаталъухъ. Инхъус ГӀали-хӀажияс хъвавухъе, лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи лагъзал узденлъаниги узденлъун вахъуларо абун. Гьанже неца цо валиясдехун рукьи абунани дун кколавла цинги щив абулев чи? Кутакаласан квешав чих. Но гьединал понятиябазда нилъеца дин лъезе бегьуларо. БичӀчӀулев гури? Цинги жакъа бугеб унти бу дин цӀалулел, дин лъазабулел чагӀазда жододаго диналъул бичӀчӀи щунгутӀи. Аварагас абичӀо хӀадисалда жаниб, цинги лъазабурав чи, зубрит гьабурав чи абуна: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун. Ал-Имам Маликица абулеб буго, гӀелму гьеб гьечӀила бикасрати ривая, СахӀихӀ Бухари рекӀехъе лъалев чи ватани, нилъеца пулан институт лъугӀарав, кутубу ситта рекӀехъе лъалев бахӀру вугилав гӀелмуялъ. Имам Маликица гъо бахӀрулъун рикӀкӀулев гьечӀо. Гъос абулеб буго: «Лайсал гӀилму бикасрати ривая», гӀелму гьечӀила гӀемер риваятал рициялъун, гӀелму нур бугила Аллагьас рекӀелъе рехулеб. Гьелъ нур къварагӀула. Гъоб нуралъеги гӀемерал свечаби руго рацӀцӀизе кколел, бензин ккола бацӀцӀадаб тӀезе кколеб, нахухъ балагьизе ккола, электрооборудование къачӀазе ккола, цинги бисмиллагьинги абун гӀодовги чӀун бачизе ккола машина, панель управлениялъухъги балагьун, цинги нормальный шофёр вукӀула гъосул. Устарзабазул караматаб бегьулищ гӀамал халкъал? Мисалалъе, гӀадамазда ричӀчӀуларел жал рице лъугьине бегьуларо. Мисалалъе босани, материя Аллагьлъун ккарал марксизмаздаги энгельсизмах, коммунистазда цеве караматазул бице лъугьанани, гъозда гъоб бичӀчӀуларо. Гьелъ нилъеца бицулеб жо букӀизе ккола гӀадамазда бичӀчӀуледухъан. Къуръаналъе сабабу нузул буго Къуръаналъе. Сабабу нузул гьечӀого Къуръан бицизе бегьуларо аятал. Сундулъ гъоб аят рещтӀараб, гъоб сура рещтӀараб, гъодин гурони гъоб бичӀчӀуларо. ХӀадисги бицизе бегьуларо, лъил хӀакъалъулъ гъоб хӀадис рещтӀараб, устарзабазул рагӀиги чияс бицизе бегьуларо, гъоб рагӀуда сверухъ бугеб кинабниги жо лъан гурони. Гъол ккола къавагӀидул фикъиял гӀадинасеб жо жиндие комментария хӀажатал. Гъол комментарияги гьечӀого. Москвалда цояв ватана нижеда Шамильский районалъул. РекӀехъе лъалигун гъосда цо-цо тӀарикъаталъул тӀухьдулги бехе бицула, эхеде бицула, доб щибго лъаларев чияс СахӀихӀул Бухариялъул переводги цӀалун хӀадисал рицула гӀадинан. Неца гъосда абун, вер, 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 чӀун вукӀайилан неца гъосда, довги мунги, дов цо колесо, мун цо колесо инав. Гьелъ бицулеб жо лъазе ккола. Гьелъ лъалев гьечӀунани хӀадисалъулъ довги гаргадизе бегьуларо. ТӀарикъаталъул тӀохьдул мима цӀалун гьавги гаргадизе бегьуларо, общий куцалъ бичӀчӀи къварагӀула чиясе. Любитель цо иш буго, амма жу лъалев чи цоги иш буго. Гурищха? Гъолъи агьлулъун гьавурав чи цоги иш вуго. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги лъазе ккола. Нилъер заманаялъ ругел батӀа-батӀиял течениябазда хадуб как базе бегьулищ, гъолъ гьадинаб жо. БатӀа-батӀиял унтаби ругин Хасавюрталайин абунани. Мисалалъун, цо пуланаб машгитала бугин халера багъарун. Гурищ, масалан, Дилимскиялъ мисал бачин ГӀумар асхӀабида квеш бихьуги ганч, аскӀов кӀиялъ мисалги бачулеб буго. РикӀкӀадав къаран бачӀу тезги бегьила. Гьав Дилимскиялда рузман къоялъ гӀадан чи къадулар. Къазе вугеве? Вилълъа кепелъул цо лъабго бакӀала чӀвай, здесь такая большая холера распространён, будьте осторожны. ВачӀулев вачӀизе гьурмада цере жалги рухьун, яги доб цо жоги тӀадехун. Нилъеда лъазе ккола хадуб как бай бангутӀи, гьеб гӀакъидаялъул суал букӀи. ГӀакъида битӀарав чиясда нахъ бараб как загьир халан бевлелъ, амма чияс жиндиего цӀуниги гьабизе кколелъидал, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун жагьил чиясда щетӀаца берци михьизабун, щетӀаца берци михьизабун цӀала дов. Щиб гьабулеб щетӀаца? ТӀуцебе тӀамула рус чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамизе. Хадуб цинги щетӀаца юкьизейула гъосие гъой Имрал Къасие Лайлаго гӀадинах. Хадуб лъугьула гъо хӀукму балагьизе. Ахирала цинги цо дибирас хӀукму кьечӀема, ахиралда ватула цо къаселъулев тӀагъур гӀадинасев кӀичӀ-кӀичӀарав ха цояв цӀаларавин абулев, досул нухда батун цо рекъаб хӀукмуги босун, гӀумру тӀамула дой хъвизанго зинаялда. Гъодинан щетӀаца берци михьизабула нилъее цо-цо жо. Гьелъ кӀванагӀан нилъеда лъазе ккола нилъер магӀнавияб иммунитет. Нилъер магӀнавияб иммунитет гьечӀо. ГьечӀо. Ще гьечӀеб? Ще гурелъа нилъер общий халкъалъул гӀелмияб лъаялъухъ бале, динияб бичӀчӀиялъухъ бале, Аллагьасукьа хӀинкъиялъухъ бале, варагӀалъухъ бале, такъваялъухъ бале, гъоб кинабго нилъеца диагноз халабураб маха, дол анализал рукӀула бидул кьурал, пулана, пуланабила, пулана норма гьаб, гьаб пуланаб къадар, норма гьаб пуланаб къадар. Гъодин гъо нилъер гъол качествоби гьечӀела маха, нилъеца кӀванагӀан нилъеего цӀуни гьабизе ккол. КӀудияв имаму ал-Имаму ШагӀрани, Минаналда хъвалеб бугъос, жиндие бусурбанав гурев тухтерас сагъ гьавизецин букьуларила, цущинаб дос сагъ гьавиялъ, цущинаб довги рахъги берци михьизабизе гурин жиндайинаб. Гъодин бугеб махалъ, нилъеца нилъеего кӀванагӀан цӀудурлъи гьабизе ккола, рагъги объявить гьабун, Магьди гьавизеги кколаро, жеги Магьди вахъизеги гӀемер заман буго. Нижер районалдаса цояв вачӀун Меседилас МухӀаммадихъе, къуддиса сирругьу, жив Магьди вугилаги. Гъос абун буго, мун, дир вас, Магьди ватилин, дов вахъизе жеги заманги вугин, цо дагьаб бахчун тейинав. Гьелъ нуецаги цо дагьаб бахчун тева, гуриша, сразуго цинги хулчби рухули заманги гьечӀо, нилъее нух кьун буго дагӀват гьабизе. Нилъеца дагӀват гьабунани, гьабил ниж Хасавюрталде рачӀана, нижее, валлагь, гьедун абуниги, нижеда Хасавюрталда гьаб куцалъ муцӀби рагьун ратилин кидав ккеларо. МуцӀби рагьун ратилин. Школабахъ гьабсагӀат нижер хьаргаби гьечӀел рес гьалуго гьанир дагӀват гьабизе. ТӀукӀалъ нилъее щибха къварар? 60 гӀадинасе машгит буцин шагьаралда жаниб, район малъичӀо. Чанго мадраса бу, щиб гьанже рагъизищ рахъизе кколел? Гьанже магӀладарида квеш бихьугеги гьанже гьечӀо гъозулха. Цебедав коммунистал заман дозул рус гьуралда букӀана цо чабхил бакӀила бакӀ, гьекъанщину магӀлисо дува уланила вагъизе. Гьанже нилъги киналго, гъоб хӀайван базаре, рагъизищ рахъил киналго. Кколарелъидал, гьеб кколаро, гьелъ нуеца гьел жал те гӀадамазе бичӀчӀи кье, лъай кье, гӀадамаз жо къабул гьабула. Гьаниб цоги бу хъалиян бухӀизе хӀарамаб бугищ? Гьединго калиян. Хъалиян бухӀизе цебе ишкал букӀун батани, жакъа ишкал тӀана. Гьеб пачкада хъвазе хутӀараб жо дида лъаларо. Цо фуланав мун, фуланав чилан хъвазе хутӀун бу, хутӀанщинаб жундибад хъван бу. ХутӀанщинаб жундибад хъван бу. Дова цо Шамильский районалъул цо диналъул вацас нитӀаса чи вугилан кколаго, гъос хъалиян тараб куц бицана нижее Датуналдаса цо диналъул вацас. Доб тезе кӀоларуго гъос хьвадулев муцӀида тӀасан дуализавун букӀанила пачка хъалиядул. Жаниве къватӀиве улещинахъе ахту туланила гъос гъоладе, эбел гӀудадинав. Эбел гӀудадинав. Гьелъ рекӀеде щванщинахъе нус-нус астагъфируллагь бач. Гъолъухъ кьулев вукӀара гӀарац ятимзабазе кье, гъол тӀаме мискинзаби дугӀа гьабизе. Дун Аллагьасул загӀипав лагъ вуго, нуеца дугӀа гьабе, дие къуват кьегин абун, валлагь, гьев чияс гьеб тела. Гьев чияс гьеб тела. Кальяналъул зарал щуго нухалъ сигареталдаса цӀикӀкӀараб бугин абула. Гьеб гӀараб каналасан бицун нижеда гурагӀан, щуго нуха цӀикӀкӀарабха хъалиядул. Ягъари, аб кальян гьаб цо цӀункӀулеб жоха. Цинги ха кальян аб. Цинги гӀарабазул доба гьеб кьабун цӀуму, бихьиназги бухӀула, руччабазги бухӀула, махӀцун. Сириялда щиб балагь бугебин абула. Балагь гьечӀо доба букӀинищ, рузман сурдуялъ Къасиюн мегӀерала гӀадиги рахун, Дамаскалда ругел хъизамал, гӀемераб халкъ, рос-лъади рекъун бухӀулеб букӀулан гьеб кальянилан жо. МахӀала бусун букӀулан гьеб мегӀер. Гьанже Аллагьас Бадруялъул къоялъ малаикзаби ритӀарал гӀадин, малаикзабищ дуре ритӀилел, балагьалищ ритӀилел? Киналъулъго нилъерго гӀамал бу, нилъедаго данде багъулеб бугеб. Ахирисеб суалги цӀалун тела гьанже хъван ругелъидал, гӀолохъабаз лъолеб балъго магьариялъул хӀукму щиб? Гъолъ гьадин жо бу, балъгойилан жо букӀуларо. Цинги гъол чагӀазул цереса чагӀазегӀаги гъоб лъазе ккола. ЛъачӀого жо бегьуларо. Масалан, дуниял рагӀалда гъоб цинги лъазабизе букӀичӀо букӀизе бегьула, амма цохӀо чиясда гурони лъалареб магьари букӀинищха? Нагагьлъун абураб лъимер бугони случайно, гьанже чанги забораллъуниги тӀасан кӀанцӀун гъолги рачӀулугин, гьеб махалъ аб лъилилан абила, лъилан кӀуйилан абилахъ. Абги гӀунтӀизабиз бакӀ букӀиз ккеларищхали? Кколелъидал. Гьелъ гӀемерисеб жакъа бугеб проблема буго, ниж Махачкалалде ахӀидал центральный машгиталъул имамас гъоб абуна, гӀемер руччаби рачӀулила руссабазда цӀар тӀамизабен. Руссас магӀишат гьабун нафакъа кьулеб гьечӀин. Чанги бихьинал руго жодоца гъозие нафакъаги кьуларел, цугиялги рачарал, чияе ине гъолги риччаларел. Гьеб жо зулму гьечӀищха, вацал? Жив-жив чияс жиндир-жиндир яцги эбелги лъезе ккола, дуего бокьулареб гъозие гьабуге, дуего бокьулеб гъозиеги гьабе, кинабго иш нухда ккола. Цо-цояв вачӀула нижехъе, цинги кӀаличан къоялъила хали гӀарац бахъиз бегьулищ, нецал бегьулин, киниб бегьулин, 100 доллар бахъин, ункъавго мазгьаб рекъулин гьелат. 100 доллар бахъан рекъеларищха? Жиги-жуги аварагас махӀшаралда квер бачизе вуго, молодец инамх. Бахъизе асда кӀулев вугунан. Гурищ, ишкал гвачӀо. Ще, закаталъул цельго буго мискинчиясул хӀажат порхи. Гури вугев. Амма дун гьабги бусун ине, дун гьанже чӀухӀула, чӀаца гӀарац кьун телин гьасе аби, гьаб абилин, дова гъожал, 100 доллар бахъе, 100 цо 50 гьаги бахъани, ункъавго имамасул ишкал лъугӀула, лъугӀулари, нужеда хилаф батуларо, букӀун батаниги жакъа ругез бейзеги абулеб. 50 доллар бейзабичӀого бейлищха? Цинги гьедин жал рукӀула, гьелъ кӀванагӀан, ХӀамзат устарасул рагӀаби къуддиса сирругьу, дуйго бокьулареб чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабунчӀа, къвел дуего бусе басраго вукӀа, вериги бергьенлъи тӀалаб гьабуге. Гьедин гьеб лъурав чиясул зина кколищ? Мисалалъе бусани, валиги гьечӀого хӀанафи мазгьабалда бугин абулеб жоялъул рагӀи ккола, амма хӀанафиязул шарт ккола хӀанафи мазгьабалда дуф кьабун лъазаби, пуланав чияс пулани гӀадан ячулигин абун, хӀанафи мазгьабалда дуф кьабун. Нилъеда гъоб зинайин абизе кӀоларо, цинги, амма хӀанафи мазгьабалайин абулеб бугунани, гъол нугӀзал гьечӀунани дуф кьабун гӀаги гъов чияс лъазабе бугила, дица пулани гӀадан ячулев вуго абун, ще, букьараб къоялъ дагӀба-рагӀиги ккун, дол дой гӀаданалъул чиги рахъун, дов чиясул би гӀодобе тӀун фитна ккечӀо букӀиз. Букьараб фитна ккезе бевлилъидал, бейларищха? Исламияб диналъ нилъ гьукъула фитнаялде иялдасан, Къуръаналда жаниб «Аль-фитнату ашадду минал къатли» абун. «Аль-фитнату ашадду минал къатл». Гьебги нилъеда лъазе ккол. Гьеб нижеда бихьана, ницо пуланаб Гумбеталъул русулъе араб махалъ, дова цинги руали как ахӀизегӀан цояв улев вукӀун вуго, хадув цинги машгитале вачӀун как ахӀулев вукӀун ву, хадурлъараб цинги долъул вацазда дол тӀаден кӀанцӀарал авухизелам гьаб базаралда бугоан дибирасул дуба разборкаби. Ну, разборкаби ккезе бегьуларо, бичӀчӀулев гури. Разборкаби ккарама, жагьилзабиги балагьун чӀун вукӀула, кидаде бихьила нилъедаса жуйинамх. Доз гьеб махадов цӀунцӀадул пилги гьабун, «Голос Америкали» битӀула, гьаниб дуниял гъугъадилеб бугинам. Гьеб жуги бейлищха? Гьебги беулар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги.